¿qué va a pasar en este país con la delincuencia, sobre todo en lo que tiene que ver con la cantidad de asaltos y hechos delictivos donde se utiliza un arma de fuego? Y sobre todo estos delincuentes, estos malvados que tiran a matar porque no tienen ninguna noción ni aprecio de la vida. Ricardo, tú has hecho un estudio comparado, doctrinal, que presentaste en un seminario sobre específicamente esta nueva ley de armas, que fue originalmente estructurada o presentada por Pelegrín Castillo y luego retomada por Hito Bisonó, y que todavía está pendiente de conocimiento. Se habla de algunos puntos luminosos, pero algunos puntos también que podrían ser objeto de revisión. Mira, recientemente hubo un evento de Finjus donde participó el diputado Bisonó y participamos nosotros comentaristas de este proyecto de ley que ya ha sido consensuado. O sea, lo que se acaba de depositar en la Cámara de Diputados es un proyecto consensuado con los distintos sectores, ¿no? Incluso el gobierno y sus instituciones. Es una ley, va a ser una ley, yo diría que bien moderna, que va a regular de manera muy efectiva el problema de la posesión y del porte de armas de fuego. Y establece una serie de regulaciones que no existen en la ley actual y que en cierta forma inciden en el hecho de que tanta gente porte armas. Claro, el problema de la delincuencia y de los asaltos guarda relación con el tema del porte ilegal de armas, porque muchas de las armas que se utilizan son armas que han sido robadas. A mucha gente la han matado para quitarle su arma legal, pero también hay un problema de armas ilegales en la República Dominicana que hay que resolver. O sea, un tráfico que... Hay un tráfico de armas, la mayoría de los estudios dicen que esas armas vienen generalmente por la frontera, algunas armas vienen, digamos que por puertos, no hay capacidad en el país para verificar cada uno de los furgones o de las cajas que entra a la República Dominicana. Pero esto último que acabo de decir parece que es la menor proporción. Lo que dicen algunos es que la inmensa mayoría de las armas ilegales provienen de Haití, de la frontera con Haití. Claro, esta ley de armas es solamente una de las piezas que en términos de política criminal, una de las piezas normativas, porque la política criminal implica una serie de cosas, programas, personal, políticas propiamente dicho, planes, ¿no? Esta ley es solamente un elemento. Hay otros elementos como son, por ejemplo, el mismo Código Penal, la ley de extinción de dominio o de comiso civil de bienes incautados, está pendiente, por ejemplo, está siendo revisada la ley de lavado de activos, por requerimientos incluso internacionales. La nueva ley, la ley vigente no contempla una serie de infracciones, no establece, digamos que obligaciones para los sujetos obligados, eso hay que resolverlo. ¿Tú crees que hay buen ambiente congresual para la aprobación de esas reformas? Yo creo que sí, yo creo que el Congreso que sale está en la mejor disposición, porque se ha venido trabajando en los últimos años. Yo creo que lo del Código Penal es casi un hecho. El tema conflictivo del Código Penal es y será siempre el tema del aborto. Lo que se está planteando es volver a una redacción, digamos que deje la cosa como está. Porque en este país mucha gente se desgarra las vestiduras con el tema de la posibilidad de que se produzca un aborto terapéutico, una interrupción terapéutica de un embarazo. Sin embargo, mira, aquí no hay un solo caso de condena, y ni siquiera de condena, de sometimiento por el aborto. Aquí se habla de 70.000 abortos al año. Y aquí hay clínicas que todo el mundo sabe que son clínicas abortivas. Y no solamente eso. Se tolera esa situación. O sea, el aborto, desgraciadamente, o
simplemente es una conducta socialmente aceptada en la República Dominicana. El que diga lo contrario, a mí me parece que no está viendo la realidad de lo que sucede en el país. Entonces, lo ideal sería que aprobemos una normativa penal que de alguna forma sancione la interrupción del embarazo. No es que haya una permisividad y claro, incluir alguna cláusula de estado de necesidad que justifique la interrupción del embarazo cuando la vida de la madre está en peligro. Otra cosa que se puede hacer, como han hecho los argentinos y en otros países, en Argentina, por ejemplo, al igual que en República Dominicana, la vida se considera que existe desde la concepción, ¿no? En Argentina hay una ley que regula las interrupciones de los embarazos, que implica que cuando usted va a un centro médico, el médico tiene que recomendarlo al comité de ética, ¿no?, de bioética de ese centro médico. El comité de bioética lo autoriza y incluso hay la posibilidad de que un juez de paz sea que lo autorice, salvo en casos de emergencia en los que debe interrumpirse el embarazo. Pero ese es un tema que creo que es lo menos novedoso que trae el código. El código penal incorpora como tipos penales conductas que el país se ha comprometido a perseguir y sancionar por algunos acuerdos internacionales. Hay un régimen novedoso de cumplimiento de la pena para infracciones de menos de un año. Es lo que se llama la pena programada, que usted puede, digamos que segmentar, el tribunal puede segmentarle el cumplimiento de la pena para los casos en que la persona sea un profesor, tenga un problema de salud, ¿no?, sea un estudiante o esté haciendo una pasantía o se demuestre que su ingreso es el único ingreso que tiene su familia. Y bueno, hay muchas novedades en el Código Penal, por lo menos. Ricardo, yo quisiera retomar el tema de la ley de armas. Hay un aspecto que yo he oído hablar que puede ser cuestionado y que de alguna forma podría ser objeto de alguna revisión, y es en cuanto a la concesión, que me parece increíble si es cierto así, que se le dé de por vida la posibilidad de que exfuncionarios, sobre todo legisladores, puedan tener y disfrutar del uso de armas. Mira, eso estaba contenido en una versión muy atrasada del proyecto de ley de armas. En el proyecto que cursa en el Congreso, eso ya no aparece, ¿no? O sea, eso no está... ¿Fue totalmente eliminado? Eso fue totalmente eliminado. Eso existió en una versión de hace 2 o 3 años. Y bueno, es algo que, como tú dices, es inaceptable, ¿no?, que alguien tenga derecho, por el hecho de haber sido funcionario público o de haber tenido una posición electiva, a hacer uso de armas. Eso es definitivamente inaceptable y por eso, en la versión que fue depositada en el Congreso, eso no aparece. Ya estamos en la parte final del programa, pero no quisiera desaprovechar la oportunidad de que tú nos hablaras con tu experiencia, tú que has hecho varios estudios en el exterior, de posgrado, de maestría, en términos de cómo ese conocimiento y esos estudios pueden ayudar en la comparación y el aprovechamiento y una mejor comprensión de los sistemas jurídicos y de las legislaciones, es decir, comparada una con otra. ¿Cómo eso permite una comprensión mayor, una aplicación más efectiva? Para que tú tengas una idea, el Código Penal nuestro es una traducción del Código francés, 1807, con algunas modificaciones. Hoy en día, y desde hace muchos años, tanto en la Escuela del Ministerio Público como en la Escuela de la Magistratura, los aspirantes a jueces, los defensores públicos y los fiscales están siendo formados en lo que se denomina la teoría del delito, ¿no?, que surgió en Alemania en 1882 con el Tratado de Derecho Penal de von Lis, y que, bueno, se ha enriquecido con los aportes de juristas latinoamericanos, de juristas españoles, incluso de juristas americanos. Hoy en día se discuten las teorías de Feinberg sobre el problema del bien jurídico. Toda esa discusión está presente
en las aulas de la Escuela del Ministerio Público y la Escuela de la Judicatura. Y todo eso nos ha venido de fuera, ¿no? Y yo pienso que eso ha mejorado, ha contribuido a mejorar el ejercicio, sobre todo la función, las funciones que realizan los distintos operadores en el ámbito de la justicia. Tú tomas hoy una sentencia y la terminología en que se expresa, la forma en que se analiza la conducta típica es distinta a como se analizaba hace 20 o 30 años, cuando seguíamos aferrados, digamos que a la tradición francesa. El derecho francés ha evolucionado, el derecho penal francés ha evolucionado menos que el derecho español, que el derecho alemán, ¿no? E incluso que el derecho argentino. Y yo creo que nosotros hemos hecho muy bien en las escuelas, en incorporar teorías mucho más modernas sobre la conducta humana. En la Escuela Nacional de la Judicatura incluso estuvimos discutiendo recientemente la forma en que la neurociencia está impactando la discusión en el derecho penal. La neurociencia habla prácticamente de que la conducta está predeterminada, y si la conducta está predeterminada, entonces no hay libre albedrío. Si no hay libre albedrío, entonces hay un problema a la hora de tú analizar la culpabilidad de una persona en un proceso penal. Entonces estamos en eso. Es cierto que hay que seguir mejorando algunas prácticas, pero desde el punto de vista teórico, desde el punto de vista académico, yo pienso que por lo menos a nivel de las escuelas y en algunas universidades, como la Ucamaima y la Católica de Santo Domingo y también en la UAS, se ha venido incorporando todo ese andamiaje teórico en el ámbito del derecho penal, que es el que más ha evolucionado en los últimos años. Además de que lógicamente han surgido una serie de disciplinas, derecho del consumidor, derecho de la propiedad intelectual, ¿no? Pero yo pienso que estamos en un momento importante y estas nuevas legislaciones, Código Penal, Ley de Extinción de Dominio, Ley de Armas, reflejan la forma en que el derecho sancionatorio ha venido evolucionando en los últimos años en todas las latitudes. Bueno, ojalá que todo ese andamiaje, como tú le llamas jurídico, pueda traducirse en una mejor administración de justicia. Así es. Ricardo, te damos las gracias por haber estado aquí con nosotros y todas estas informaciones importantes que tienen que ver no solamente con el periodismo en tu condición de comunicador, sino también en el aspecto jurídico. Hemos conversado con el periodista y jurista Ricardo Rojas León en esta entrevista central del Despertador. Pero ustedes sigan con nosotros porque tenemos mucho más del contenido de este día.